Jadi aku pingin update rumah subsidi ini, di mana aku telah tinggal lebih dari 5 tahun. Sebelum membeli rumah subsidi, aku pernah hidup ngekos sebanyak 12 kali dan ngontrak sebanyak 2 kali. Jadi aku berpindah-pindah. Banyak kasus di mana tempat kos ataupun tempat kontrakan aku itu pengap seperti rumah subsidi ini. Tapi karena setelah 5 tahun aku punya sedikit dana untuk membeli jendela dan kusen agar ada ventilasi keluar masuk dan ruangan gak jadi pengap, apalagi jika temboknya itu sering terpapar sinar matahari sore. Jadi aku buka aja, menambahkan jendela, tujuannya agar aku gak sering batuk-batuk karena jamur yang tumbuh berkembang biak.